Nyob zoo os kuv ib tsoom me phooj ywg, hnub no kuv tuaj txog nram kuv lub tsev npua lawm na. Kuv yuav coj nej nrog kuv mus saib kuv lub tsev npua hais tias npua coob npaum li cas thiab peb yug npua lub tsev yuav loj thiab ntev npaum li cas. Hnub no kuv yuav muab coj los qhia rau nej, qhia rau kuv ib tsoom me phooj ywg hais tias ib txhia kuj paub lawm thiab, tab sis mas ib txhia kuj tseem tsis tau paub hais tias no peb Hmoob yug npua es yug li cas no na. Rau qhov tias xab maim tam sim no ces peb yug npua yooj yooj yim lawm xwb es nej ib txhia nej kuj nim no pom pom thiab nej kuj paub lawm, tab sis mas ib txhia tej zaum yuav tsis tau pom thiab tsis tau paub. Zoo li tej niam tej txiv nyob nim no hauv tsev tsis tshua tawm rooj mus qhov twg ces nej yuav tsis pom thiab nej yuav tsis paub hais tias tam sim no peb yug tsiaj yug txhu yug tej qaib tej npua no nws yuav yooj yim npaum li cas lawm. Nws zoo li no na. Kuv lub tsev yug npua ntawm no nws ntev yog 35 mev. Nws yeej ntev kawg nkaus li lawm, rau qhov hais tias cov tsev npua lawv ib txhia mas lawv ua luv dua no na, lawv ua tsis ntev npaum li no. Ho nim no kuv lub tsev npua ntawm no ces no kuv hais tias kuv yuav ua lub ntim li 500 tus ces kuv lub yog lub ntev tshaj plaws li lawm. Nws ntev 35 mev, nws muaj yog 16 hab. Ho nim no ib lub ces ntev 35 mev tab sis nws muaj yog 19 hoob. Vim yog hais tias ua hoob loj thiab ua hoob me na, ces lub no yeej muaj 16 hoob na. Lub tsev zoo li no, zoo li nej pom no. Sab saum no ces vov cov xeem kab xim es nim no xeem kab xim es ntev ntev na, mus xaj lawv mam li txiav daim xeem kab xim yog 7 mev 50 xees. Nws zoo li no na, kuv yuav coj nej mus saib hais tias kuv cov npua es nws thaum nws noj qhauv zoo li cas na. Lub thaam no ces yog lub thaam es nim no rau a has. Lub thaam no ces yog lub thaam rau a has, hais cov npua noj ces noj li no. Noj li no na. Kuv yug nyob rau ntawm es lav 48, kev yuav mus 52, nyob rau nram qab 52. Lub zos peb nyob ntawm no yeej ua Npab Taus Thaj, Npab Taus Thaj nyob rau lav 48 ntawm qab 52, qab 52 ze nas laus no na. Txoj me kev es xav kom muaj nyiaj thiab txoj me kev xav kom lub neej zoo yeej tsis yooj yim kiag li na. Yeej khwv tshaj plaws li thiab yeej siv nyiaj txiag los ntau kawg nkaus li. Tab sis mas kuv yog ib tug neeg es ntshaw ntshaw nyiaj, thiab kuv yog ib tug neeg es ua yam twg ces kuv yuav rau rau siab ua kom tau li yam ntawd. Kuv hais rau nej hais tias lub neej no thaum yus tsis tau paub ces yus ntshaw nyiaj na, yus ntshaw nyiaj es yus khwv ciaj khwv, ua li luag tej laus hais tias yus khwv ciaj khwv tuag es yus yeej tsis nco qab hlub yus tus kheej. thiab yus tsis nco qab tshwm sim yus lub ntsej muag. Rau qhov hais tias ua neej nyob ces yus nim no ntshaw ntshaw yus lub neej zoo, ces yus thiaj li khwv ciaj khwv tuaj. Thaum uas nim no kuv tuaj ua kuv ob lub tsev npua no, kuv ua tau ob lub na, rau qhov hais tias ob lub tsev npua no ces thaum ntej kuv kuj xav hais tias, kuv ib niam txiv kuj xav hais tias wb nim no yuav ua ib lub xwb, sim seb puas tau noj. Tab sis thaum wb ua tau ib lub lawm ces wb kuj xav hais tias xav yuav ua ob lub thiab. Thaum wb tuaj ua thawj thawj lub tsev npua ces wb ua ib lub xwb no, tab sis mas wb ua tau ces lawv ho nim no hais tias seb puas xav ua ib lub ntxiv no ces wb thiaj los ua lub thib ob no ntxiv thiab, es kom tau ib lub coj los nim no noj coj los siv rau hauv lub neej khoj khua, ho ib lub ces kom tau coj los khaws cia no. Txoj kev cia siab thiab txoj kev ntshaw ces yog ntshaw mus li no es thiaj li nim no phoom ciaj phoom tuag kom muaj ob lub tsev npua, kom thiaj muaj qhov chaw kuv noj kuv haus thiaj tsis txom nyem, kom thiaj zoo li yog lwm leej lwm tus los yog yeej xav hais tias kom zoo tshaj lwm leej lwm tus no, thiab kom muaj koob nrov npe, kom es ua lub neej kom muaj txhua yam txhua tsav, kom luag teb luag chaw thiaj li qhuas yus, los yog hais tias lub teb lub chaw thiaj li ntshaw yus no na. Txoj kev cia siab thiab txoj kev xav yog xav li no. Thaum uas tau ob lub tsev npua tag mus lawm, ces nim no lub neej zoo nkaus li tsis yeej hais tias yuav sib sib hlub lawm, ho zoo nkaus li lub neej ces zoo nkaus li txawv zuj zus thiab muaj teeb meem zuj zus lawm, zuj zus xwb. Ces ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa los yog kuv ib tsoom me phooj ywg thiab kuv ib tsoom me viv ncaus Hmoob nyob rau hauv lub qab ntuj no, peb yog poj niam ces peb yeej xav ib yam nkaus xwb. Peb yeej xav kom lub neej zoo, muaj nyiaj thiab muaj tsheb, muaj vaj muaj tsev, kom tej me tub me nyuam muaj txhua yam txhua tsav rau tej me tub me nyuam, kom noj tsis ntshaw, noj tsis txob, hnav tsis ntshaw, thiaj li lwm leej lwm tus, peb thiaj teem tshaj plaws li na.